Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa'lam, dan ketahui ulihmu, annal khaufa, bahwasanya takut kepada Allah, zajirun, pencegah, yazjaru, yang bisa mencegah itu khauf, al-insana, akan seorang manusia, anil ma'asi, daripada maksiat, wal mukhalifati, dan yang bertentangan yang dengan syariat. Mukhalifat itu yang bertentangan dengan syariat, yang menyalahi dengan syariat. Jadi kita handak menggawi nang ini, kita handak menggawi zina, kita takutan lawan Allah Ta'ala, cagaran ditumbak urang pakakas nitu di neraka. Dua ni. Nah, itu jadi bila penzina tu lakian biniannya tumbak urang, di rumah. Wani lah ikam, wani lah. Nah, itu bujuran dah, tumbak mah tumbak nang dari bara api, nang dipanasakan, nang habang, nang api neraka nitu ikam. Warraja'u, bermula harap, bermula mengharap rahmat Tuhan. Qaidun, penuntun. Yaqudu, yang bisa menuntun, al-abda, akan seorang hamba, ila ta'ati, kepada taat, wal muwafiqati, dan yang sesuai dengan syariat. Jadi karena kita berharap lawan kasih sayang Tuhan, walaupun kita kada melihat Tuhan, kita berharap Tuhan sayang lawan kita. Ya, kita menuntut ilmu, kita sembahyang, kita puasa. Karena di hati berharap dengan surganya Allah. Walaupun kita kada pernah melihat surga, kita berharap dengan pahala, walaupun kita kada pernah melihat pahala. Faman lam yazjarhu khaufuhu an ma'siyatillahi azza wa jalla. Faman lam, faman, maka barang siapa, lam yazjarhu, kada mencegah akan dia, khaufuhu, ulih rasa takutnya. Bila kada mencegah rasa takut itu, an maksiatillahi azza wa jalla, daripada maksiat lawan Allah. Bapadah takutan, takutan, takutan di neraka, takutan disiksa Allah Ta'ala, tapi tatap maksiat. Walam yaqudhu raja'uhu, dan tidak menuntun akan dia, raja'uhu, ulih harapnya, harap masuk surga, maharap sayangi Allah Ta'ala, tapi kada menuntun itu rasa harap, ila ta'atillahi ta'ala, kepada mentaati Allah, kana khaufuhu, adalah takutnya, wa raja'uhu, dan harapnya, itu haditsa nafsin, haditsa nafsin. Napa haditsa nafsin itu? Bisikan hati haja, bisikan jiwa haja. bahasanya pandiran hati haja. Berarti kadada itu, itu kada apa-apa ai. Di hati aku berharap rahmat Tuhan. Tapi kadada membuat semangat taat, kadada maulah semangat untuk ibadat. Nah, itu ngarannya pandir hati haja, bisikan hati haja. La yu'taddu, tidak dianggap, bihima, dengan keduanya, takut dan harap itu. Wala yu'awwalu, dan tidak bisa diperpegangi, alaihima, atas itu takut dan harapnya. Li khuluwihima, karena kosongnya keduanya, an samaratihima, daripada buah keduanya, al-maqsudati, yang dituju. Karena takut dan harap itu kadada berbuah, kosong. Tujuan daripada takut napa? Sakira kada wani maksiat. Tujuan daripada harap napa? Sakira rajin taat. Tapi ini kadada bafungsi. Bapadah takut, tatap wani maksiat. Bapadah harap, tapi tatap wani maksiat. Li khuluwihima, karena kosong keduanya, takut dan harap, an samaratihima, ya, dari buah keduanya, al-maqsudati, yang dituju, wa faidatihima, dan faidah keduanya, al-matlubati, yang dituntut. Tsummal afdhalu, kemudian bermula yang paling afdhal, lil mu'minil mustaqimi, bagi orang beiman yang konsekuen, yang mustaqim tu yang konsisten, konsekuen, inya terus istiqamah, kada nang kaya kita-kita ni imbah anu taat, imbah anu maksiat, imbah anu taat, imbah anu maksiat. Yang konsisten, bahasa tu bahasa kerennya konsisten. Kalau bahasa anu, yang terus menerus, ala taatillahi, atas mentaati Allah. Nah, nangapa paling afdal urang beiman nang konsisten nitu? Ayyakuna, bahwa adalah dia, bainal khaufi war raja'i, antara takut dan harap. Hatta, sehingga, yakuna, adalah keduanya, takut dan harap, kajanahait thairi, seperti dua sayap burung. Seperti dua sayap burung. Dua halar burung. Jadi di saat si urang beiman ni handak melakukan apa, maksiat, takutnya nang ditimbulakannya. Di saat inya kulir baibadat, harap nang ditimbulakannya. Jadinya tarabang tarus ke hadrat Tuhan nang Maha Tinggi. Wa kaffatayil mizan, dan seperti kaffatai, dua piring, dua piringan timbangan. Dua piringan timbangannya, timbangan tu ada dua piringannya kalo, nah ini timbangan. Bahari timbangan tu anu, bahari timbangan tu anu bapipiringan. Wahini otomatis ini. Jadi nah, misalnya ini anunya nah, tongkatnya di sini. Jadi di sini nah ada nah dua piring tu, dua piring tu batimbang tu. Bahari piring tu dua piring. Pipiringan tu nah. Wahini canggih sudah timbangannya. Bahari bapipiringan timbangan tu. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Law wuzina khauful mu'mini wa raja'uhu la'tadala." Law wuzina, jikalau ditimbang, khauful mu'min, rasa takut urang baiman, warajauhu, dan harapnya urang baiman, la'tadala, niscaya seimbang keduanya. Aku ni maartii, anuakan banar wahini ni dulu anu nah. Bila mubtada bermula, bila jadi habar yaitu, bila jadi fa'il ulih. Nah, damir-damirnya tu kubulikakan, sakira buhan ikam tabiasa mandangar gitu dulu. Lambat pang bagian no. Karena kita ada undangan musabaqah qiraatul kutub, musabaqah membaca kitab. Nah, jadi pesantren Sabalangan handak diuji urang. Nah, jadi kena paling tidak batiga dikirim. Nah, apakah Ipul kita kirim kena nah? Jadi betiga paling tidak. NO maadaakan, ada NO. Kebetulan aku kalau di struktur NO tuh buhannya membuat wakil Dewan Syura. Jadi pesantren kita diminta urang untuk berpartisipasi dalam musabaqah antar kabupaten, antar sakabupaten dahulu. Bila manang kena bisa dikirim urang ke provinsi. Manang provinsi, kirim urang ke nasional Jakarta, mana nitu han. Nah, kena ditis kena, mana kena nang kawa diharap tuh. Betiga labih kah? Nah. Tapi bila kadadanya kada kawa ai jua. Nah, bila kadadanya putra putri kah kita surung kena jua. Bukan kita handak baagak kada. Bukan kita handak baharat-harat kada. Kita handak wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat Tuhan tu haddits ay faadhhir, nampakakan. Nampakakan nih sebagai santri Bungin sanggup membaca kitab nang bepajam. Wah. Buhan ikam ni sanggup membaca kitab nang bepajamnya, aku membaca kitab buhan ikam bepajaman berataan aja. Banyak nang bepajamnya nah, ya Allah nah. Apalagi baisukan banyak nang bepajamnya nah. Ya. Jadi sangka baik haja nang bepajam tu mungkin karena hafal sudah kitab tu. Wa ammal mu'minul mukhlisu, dan adapun bermula orang yang beriman, al-mukhlisu, yang campur aduk. Mukhlis itu artinya campur aduk, maksiat mau, taat mau. Alladzi yakhsha ala nafsihi, yang takut dia ala nafsihi, atas dirinya, minal wuqu'i, daripada terjerumus, fi tarkit ta'ati, pada meninggalkan ketaatan, wa rukubil manhiyati, dan manunggang, artinya manggawi yang dilarang. Gitu. Fal aslahu, maka bermula yang paling baik. Wal aula, dan paling, maka bermula yang paling baik, lahu, bagi itu orang, baiman nang campur aduk. Lahu ni kembali damir kepada mukmin mukhlit. Fal aslahu, maka bermula yang paling baik, lahu bagi si mukmin nang campur aduk tadi. Wal aula, dan paling utama, bihi dengan si mukmin nang campur aduk itu, ghalabatul khaufi, dominannya rasa takut, alaihi atas si mukmin. Ghalabah itu dominan bahasa wahini, bahasa bahari menguasai. Nah, menguasai rasa takut atas itu mukmin. Jadi lebih kuat takut. Jadi kaya kita nang katuju maksiat nih, lebih baik ditimbulakan itu rasa takut haja nang dipikirakan, siksaan Allah, narakanya Allah, hukuman Allah. Fa innal khaufa, maka bahwasanya rasa takut, yaqbidun nafsa wa yazjaruha an tughyaniha wa ta'addiha. Maka bahwasanya rasa takut itu yaqbidu, mengerucutkan akan nafsu. Nafsu itu asal berani. Bahasa wahini yaqbidu mengerucut tuh, menciut, menciutkan. Asal wani nafsu tuh handak maksiat, kaingatan neraka jadi ciut. Jadi ciut. Lain Haji Ciut. Ciut tuh napa? Kada wani. Nduh musti, siapa tadi manu aku? Siapa tadi manu aku? Sakalinya urangnya ganal pada saurang, timbulan ciut jadinya. Maka bahwasanya rasa takut yaqbidu, menciutkan akan nafsu, wa yazjaruha, dan mencegah itu rasa takut akan nafsu, an tughyaniha, daripada sewenang-wenang nafsu. Sewenang-wenang tu artinya sakahandak nafsu, wa ta'addiha, dan malampau batasnya si nafsu. Nafsu nang handak sakahandak inya haja, sehingga akal kada bafungsi. Ujar nafsu, ini hakun menuruti, ujar nafsu, ini hakun, ujar nafsu, ini hakunan, sakahandak nafsu ngarannya. Ada tahu kada bulih kaluar pesantren bila lain pada hari libur, nafsu, jar nafsu, aku handak kaluar ti pang. Kada tahu tangah malam inya jalan, paribasanya kuntilanak gin tantangnya nitu jalan hutan. Jadi ai, hantu-hantu jadi kada tahu ai, jalan hutan, jalan pinggir sungai, hantu gin tantangnya nitu. Nah, tu daripada nafsu tu nahan, nafsu tu pang. Nah, tu ngarannya sakahandak nafsu ngarannya tuh. Wa man kana bihadzal wasfi, barang siapa adalah itu orang, bihadzal wasfi, dengan ini sifat, min ghalabatin nafsi, daripada menguasainya nafsu, wastilai syahwati, dan berkuasanya syahwat. Jadi itu tadi nang lebih utama adalah rasa takut itu tadi. Rasa takut nang diutamakan bagi orang nang lebih, bagi orang nang imbahanu maksiat, campur aduk teh, campur aduk antara taat maksiat, atau nang wa man kana bihadzal wasfi, orang nang adalah itu orang dan ini sifat daripada ghalabah nafsu, menguasainya atau dominannya si nafsu, wastilai syahwati, dan menguasainya syahwat, maka lebih diutamakan khauf, takut itu. وكان الرجاء مع ذلك غالبا عليه ربما كان سببا في هلاكه. Dan adalah harap, مع ذلك beserta yang demikian itu, nafsu lebih dominan, nafsu lebih berkuasa. Nang mestinya takut nang ditimbulakan, inya lebih ditimbulakannya harap. Bebahaya nitu. Dan adalah harap beserta yang demikian itu nafsu lebih dominan, غالبا عليه, mendominasi atas itu orang, ربما, kerap kali, كان adalah harap, كان adalah harap, سببا menjadi sebab, في هلاكه pada kebinasaannya. Kanapa mati jangan harap timbul bila urang tu lebih nafsunya dominan, bila dikuasai ulih harap, celaka cigaran. Celaka. Aku nih hati nih katuju maksiat, katuju maksiat. Aturannya waktu hati handak maksiat itu ditimbulakan takutan. Allah Ta'ala artinya maha menyiksa, Allah Ta'ala maha menindak. Itu aturannya. Ini kada, ditimbulakan harap. Allah Ta'ala maha pengampun, Allah Ta'ala maha penyayang, Allah Ta'ala maha pengasih, Allah Ta'ala maha penerima tobat. Bila nang itu ditimbulakan di saat nafsu nih handak maksiat, celaka. Celaka ngarannya urang tu. Tagawi tu maksiat. لأنه karena bahwasanya kaya ikam, contoh, contoh, tapikir hati handak membawa HP. Bah, kada apa-apa, rancak sudah. Bila dapat kawa ai diambil HP-nya. Bila rancak sudah kakawanan bawa HP diambil, kawa haja bawa kuitan, bawa dangsanak, nabusi 100.000, kawa haja diambil HP-nya. Itu karena timbul harap nang kaya itu, ya nang wani membawa HP itu. Aku sudah, anu, sakali suah mambawa HP, kawa haja ditabus. Jangan lagi lah, jar guru. Gurunya nang dipikirakannya kasih sayang guru. Nang dipikirakannya kasih sayang guru ni sayang jua lawan kada betaha maampihi kita, kada betaha artinya maanui kita, artinya mahukum kita. Sidin sayang lawan kita, ya nang bawa HP itu. Nah, hati ini sudah handak membawa HP, ditimbulakan harap, guru sayang haja, guru maras haja, kada cagaran. Coba dipikirakan ini nah. Biar menangis ikam, kada kujulung HP ikam. Siapakah bila kadapatan HP kada kujulung ti pang dahulu. Nah, biar kuitan kah, biar datu ikam kah, Datu Maringgih kah datang. Nah, nah, nah. Kujulung. Sudah dipadahi. Bila ba-HP, kadapatan HP-nya. Bila ba-HP tu kada dijulung, kadapatan HP-nya sawat razia nitu. Tu hak pesantren itu, hak pesantren. Nah, jadi itu aku haja lagi tu. Handak kujual kah? Selamat tinggal pemiliknya ai. Ya. Ada nang bapikir, mun ampih pang jar, kawalah HP-nya diambil, kanyamanan. Bujuran. Ada tuh. Mun nang kaya itu kena ampih alasan, ampih kena masuk pulang. Ikam bawa HP, ampih, maginnya ai kada kujulung. Ada jua kenang-kenangan ikam di sini. Nah. HP Ipul misalnya kuambil, Ipul ba-HP misalnya, contohnya. Kuambil HP Ipul nih. Lalu jar Ipul, ulun ampih haja, mana HP ulun? Parai. Nah. Ada jua kenang-kenangannya nih HP Ipul, nah. Kujual, kawa jua kutukarakan nangapakah. Ada jua amal jariah si Ipul. Nah. Nah, amun mikirakan nang kaya itu tuh, masih aja membawa HP. Liwar ngarannya nitu tuh. Li'annahu, karena bahwasanya, kullama dzakara nafsahul ammarata, kullama, setiap kali, dzakara, mengingat, nafsuhul ammaratu, ulih nafsunya yang ammarah. Nafsu ammarah tu nafsu nang manyuruh kita babuat kada baik. Setiap kali mengingat si nafsu ammarah nih, manyuruh nang kada baik, si nafsu nang manyuruh kada baik nih, mangingat bisa'ati rahmatillahi, dengan luasnya rahmat Allah. Wa kathrati tajawuzihi, dan banyak memaafkannya Allah, anidz-dzunubi, daripada dosa. Bila nang itu nang diingat, si nafsu ni nih, nafsu ni handak maksiat, nang diingatnya Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemaaf, Allah Maha Pengampun. Izdadat, betambah, betambah si nafsu itu, alallahi, atas Allah, tajarruan, berani, betambah wani, bahasa wahini betambah kurang ajar. Wa min ta'atihi, dan betambah daripada mentaati Allah, taba'udan, bajauh. Wa fi ma'siyatihi, dan pada maksiat lawan Allah, wuqu'an, terjerumus, terjatuh. Fayahliku, maka binasalah dia, min haitsu la yasy'uru, dari sekira-kira tidak dia sadari. Min haitsu, dari sekira-kira, la yasy'uru, tidak menyadari ulih dia. Inya kada sadar bahwa inya sedang terjerumus kepada kebinasaan. Wa qad waqa'a fi dzalika, sungguh terjerumus, terjatuh, fi dzalik, pada yang demikian itu, nang mana, nang mangganang luasnya rahmat Tuhan itu nah, nafsu tu handak, nafsu handak, nafsu tu handak maksiat. Nang dipikirakan Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Akhirnya napa? Terjerumus pada kebinasaan. Dan itu terjadi. Wa qad waqa fi dzalik, sungguh terjerumus pada yang demikian itu, kebinasaan tadi, tawaifu, ulih sekelompok, min ammatil muslimin, daripada kebanyakan kaum muslimin, al-mughtarrin, yang tertipu mereka, billahi, dengan Allah. Tertipu dengan Allah tu napa? Tertipu dengan ampunan Allah, tertipu dengan luasnya rahmat Allah, tertipu dengan kasih sayang Allah. Allah Ta'ala Maha Penyayang, Allah Ta'ala Maha Pengasih, Allah Ta'ala Maha Pemaaf. Tatipu inya, lalu inya wani maksiat. Warraja'u ala hadzal wasfi, bermula rasa harap, bermula maharap, maharap Tuhan sayang, maharap Tuhan memaapi, maharap Tuhan mengampuni. Ala hadzal wasfi, atas ini sifat, huwar rajaul kadzibu, itulah harap al-kadzibu yang dusta. Harap nang dusta, harap nang bakaramput, harap nang kada bujur. Wa huwa, dan itu harap, nang harap nang napa, saurang nih maharap diampuni Tuhan, tapi rajin maksiat, rajin manggawi nang disariki Tuhan, itu ngarannya harap nang dusta, harap nang kada bujur. Dan itu ngarannya al-ightiraru, tertipu, billahi, dengan Allah. Banyak urang nang tertipu dengan Allah karena memikirakan Allah Ta'ala pengampun, penyayang, pengasih, lalu inya wani maksiat, wani manggawi nang kada baik. Walaisa minar raja'il mahmudi fi syai', dan tidaklah yang demikian itu minar raja'il mahmudi, daripada rasa harap al-mahmudi yang dipuji, fi syai'in, pada sesuatu. Bukan itu harap nang dipuji, bukan itu harap nang dituntut. Harap itu ditimbulakan ketika kita kulir taat, kulir baibadat, timbulakan harap nyaman rajin baibadat. Bukannya harap itu ditimbulakan ketika hati handak maksiat. Ketika hati handak maksiat, timbulakan harap. Salah maandak harap nitu, salah maandak nitu, salah maandak. Li'annar raja'al mahmuda, karena harap yang dipuji, huwallazi, yaitu yang, yaqudul abda, menuntun itu harap, al abda, akan hamba, ilal amali, kepada baamal, bekerja, bi taatillahi, dengan mentaati Allah. Wa yahmiluhu, dan mendorong itu harap, hu, akan si hamba, ala suluki sabili mardhatihi, atas menjalani jalan keridhaan Allah. Itu nang harap nang dipuji, nang mendorong kita untuk menjalani jalan nang diridai Allah. Falyahdharil mu'minu, maka hendaklah waspada seorang beriman. Minar raja'i, daripada harap, alladzi yakunu, yang adalah itu harap, bihadzihil mathabati, dengan ini keadaan. Nang keadaan mana? Keadaan hati handak maksiat, ditimbulakan harap. Kada kawa wani maksiat cagaran nitu. Fa innahu, maka bahwasanya harap dengan ini keadaan teh, keadaan hati handak maksiat, timbulakan harap Tuhan Maha Pengampun, Maha Penyayang, itu ghururun, tipu daya, minasyaitani, daripada syaitan. Wa syarrun, dan keburukan, saqahu, yang mengirim itu keburukan, saqa, yang mengirim syaitan, hu, akan itu keburukan, akan itu syarr, ilaihi, kepada dia urang beiman. Fi ma'radhil khairi, pada bentuk kebaikan. Ma'rad, pada bentuk tampilan kebaikan. An, pina baik kalu maharap Tuhan, Tuhan tu maha pemaaf. Dasar bujur pang, bapina baik toh. Nyangka baik lawan Tuhan, sangka baik lawan Tuhan. Tuhan maha penyayang, maha pengampun, maha pemaaf, maha pengasih. Tapi itu sebenarnya tampilannya haja baik. Tapi di balik itu apa? Sakira kita terjerumus kepada maksiat. Sakira kita terjerumus kepada dosa. Wa amma idza nazalal mautu bil insan fal alyaqu bih ghalabatur raja wa husnul dzanni billah kaifa ma kana haluh. Nah, ini nih. Lain pulang bah anunya. Ini masalah Kalau seorang manusia ni handak mati, napa nang ditimbulakan? Nah, jadi artinya kita sudah tahu artinya apa? Ada dua sifat seperti halar burung bagi orang beriman. Yang mana dua sifat itu seperti sayap bagi orang beriman, yang mana orang beriman tu terbang membumbung tinggi ke Allah. Sebagaimana burung tu tarabang dengan sayapnya, maka dua sifat ini akan menerbangkan seorang hamba ke makam, ke derajat nang tinggi di hadrat Allah, yaitu raja dan khauf. Raja dan khauf. Harap itu ditimbulakan untuk membuat kita rajin melakukan taat. Takut ditimbulakan agar kita kada wani melakukan maksiat. Jadi seimbang tuh. Nah, di saat-saat tertentu, maka kadang-kadang di antara dua sifat ini ada nang lebih ditimbulakan. Ketika seorang hamba lebih dikuasai nafsu ammarah yang selalu menyuruh si hamba ini untuk maksiat, untuk menggawi dosa, maka di saat itu nang lebih ditimbulakan adalah takut. Jangan harap. Ni hati ni handak maksiat, nang lebih ditimbulakan takut. Jangan harap. Nang lebih ditimbulakan kebesaran Allah. Allah Maha Menyiksa, Allah Maha Mahukum, Allah Maha Menindak. Lalu kada wani maksiat. Ketika hati handak maksiat, jangan ditimbulakan harap. Oh, Allah Ta'ala Maha Pengampun haja, Allah Ta'ala Maha Penyayang haja, Allah Ta'ala Maha Pemaaf haja. Salah nih tuh, salah andakan. Nah, kemudian kalau seseorang nang handak mati pang, napa nang ditimbulakannya? Apakah mengharap dengan kasih sayang Tuhan nang lebih ditimbulakannya, atau takutan, khauf dengan siksaan Tuhan? Aku ni cagaran betamu Tuhan, aku banyak dosa, pasti aku dihukumnya aku ni, pasti aku masuk neraka. Kaitukah kaina bila handak mati pikiran? Nah, ada pembahasannya nitu. Wa amma idza nazalal mautu bil insan fal alyaqu bih ghalabatur raja wa husnul dzanni billah kaifa ma kana halu. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan maqbula wa rizqana rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.